Chin ramkulh cozah nih Chinram caah facang tun 2000 thlarin ah aa cawk cia. Chin ramkulh ah COVID-19 zawtnak hrik hmuh a si hlei ah Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak hrik a karh chin lengmang caah thil pakhatkhat a can sual ah tiin Chin ramkulh cozah nih Chinram caah facang tun 2000 cu thlarin ah aa cawk cia tiah kan theih. Chin ramkulh chaklei le thlanglei caah Chin ramkulh cozah nih facang tun 2000 cu thlarin ah kan i cawk cia. Mindat ah tun 500, Matupi ah tun 500, Hakha ah tun 500 le Tedim ah tun 500 tiin kan chiah chung tiah Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Minister Pu Su That nih TVC ah a chim. Ramchung le ramleng in Chinram caah bawmhnak pekmi cu Chin ramkulh cozah nih khuami sin a phak khawh dih nakhnga a tawlrel tiah kan theih. Company le zatlang phu dangdang nih bawmhnak an pekmi zong a um. Chin ramkulh peng dang le tlang dang ah bawmhnak pekmi felfai tein a phak khawh nakhnga kan i zuam i khuami nih ṭhahnem tein an hman khawh nakhnga zong kan tawlrel ko tiah Minister Pu Su That nih a chimchap. ဆိုတော့ချင်းပြည်တောင်ပိုင်းနဲ့မြောက်ပိုင်းတွေမှာကျွန်တော်တို့အကုန်ဟိုအရေးပေါ်သုံးနိုင်အောင်လို့လည်းကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့နဲ့စိုင်း2000ဝယ်လိုက်တယ်ဝယ်ပြီးမှမင်းတပ်မှာ900မတူပီမှာ900ဟာခမှာ900နဲ့တီးတိန်မှာ900ကျွန်တော်ပုံထားတယ်အဲ့ဒီပြင်အခြားအလှူရှင်တွေအခြားကုမ္ပဏီတွေကလှူတဲ့စိုင်းအိတ်တွေလည်းကျွန်တော်ကပ်တဲဆိုလည်းအခုနောက်ဆုံးဟိုပထမပိုင်းလည်းအိတ်100ကျော်လောက်ဟိုလှူတယ်နောက်အခြားလှူရတာလည်းအိတ်200ကျော်လောက်အခုဒီနေ့ဟိုတနေ့ရတာပေါ့နော်အိတ်60ပေါ့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ကပ်တဲကိုပို့ထားတယ်သူတို့အတွက်စားရေးတောက်ရေးဟို quarantine ကာလမှာအဆင်ပြေအောင်လုပ်ထားပါတယ်အခြားမျိုးနယ်တွေမှာလည်းအခက်အခဲမရှိအောင်လှူဒန်းတဲ့အလှူရှင်တွေရဲ့လိုအပ်ချက်တွေနဲ့လှူတဲ့ဟာတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့တိတိကျကျနဲ့ပို့ထားပေးပါတယ်ခင်ဗျ Chin ramkulh ah COVID-19 i khamnak rian cu Chin ramkulh cozah lawng si loin zatlang bu kip le ngandamnak lei zung nih thazaang chuah in an ṭuan ve. Ngandamnak lei zung rianṭuantu hna nih khua chungah COVID-19 i kham ningcang kong he pehtlai in zan fatin tlang an au tiah kan theih. Chin ramkulh cozah nih COVID-19 khamnak rianṭuan lio ah motor lutchuak a phit lo. Chin ramkulh cozah nih COVID-19 khamnak rianṭuan lio ah Chinram chungah hmundang in motor lutchuak a phit lo tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Minister Pu Su That nih COVID-19 khamnak rianṭuan lio ah khuami lungrethei in an um sual nakhnga lo thilphur motor lutchuak kan phit lo. A bik in Chinram cu Kalaymyo le Kankaw lei in a rami eidin pawl cungah aa hngatmi kan si caah lam phih awk a ṭha lo. Asinain motor khaltu le a zultu hna an ngandamnak cheknak belte cu felfai tein kan tuah hna tiah DVC ah a chim. Chinram ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi kan hmuh tiah thanh a si hnu in motor lampi a si lai ti bantuk thawngpang a len caah ni zeimawzat chung thil man a rak kai. Cu kong ah Minister Pu Su That nih ni zeimawzat chung te kha thil man an hun kaiter ngai nain ṭuanvo ngeitu hna he i bawm in ṭuanvo kan lak kan tawlrel i nihin ah cun thil man kai cu a um ti lo tiin kan ruah tiah DVC ah a chim. အဲကျွန်တော်တို့ကဟိုအခြားတိုင်းဒေသကြီးပြည်နယ်ဘက်ကလည်းဒီ quarantine ဟိုဒီ COVID-19 နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိုးရိမ်ကြောင်းကြမှုတွေရှိတဲ့အတွက်နောက်ပြီးတော့မကြာခင်လဲသင်္ကြန်ကာလလည်းရောက်တော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်နောက်ဟိုရောဂါကူးစက်မှုအဓိကမရှိအောင်ပေါ့အဲ့ဒါကိုတော့ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ဒီမနေ့ကစပြီးတော့ပေါ့လေကျွန်တော်ဆိုရင်တိတိတော့ကဒီကျွန်တော်ချင်းကနေထွက်တဲ့ high class တို့နောက်ဟာခမန်တို့ဆိုမထွက်တော့ရန်ကုန်ကလည်းမတက်လာတော့ဆိုတော့သူ့ရဲ့ကားဂိတ်တွေကသူ့ဟာသူအစီအစဉ်နဲ့ပဲဟိုရပ်တန့်သွားတဲ့သဘောပါပါဆိုရောဂါထိတ်ချုပ်တဲ့အပိုင်းမှာတော့အစိုးရကလုပ်တယ်လို့ NGO အဖွဲ့အစည်းမျိုးစုံကလည်းလုပ်တဲ့အပြင်ကိုကာယကရှင်တွေကလည်းအတိတရားနဲ့ပေါ့နော်အဲ့လိုလေးပါဝင်တာမျိုးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီလူလူတွေသွားလာကူးတန်းနေမယ်ဆိုရင်ဒီရောဂါထိန်းချုပ်ဖို့ခက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါတော့သူ့ဟာသူကုမ္ပဏီတွေဒီကားဂိတ်တွေကပဲတခါတည်းရပ်တန့်တဲ့အမျိုးဖြစ်ပါတယ် Myanmar ram COVID-19 i khamnak cu Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi hruainak in committee ser a si i hmundang le khuadang ahcun motor lutchuak phih khualtlung luh a khapmi zong an um. Asinain Chin ramkulh cozah nih nihin tiang Chinram chung motor lutchuak kham a tim lo tiah kan theih. Chin ramkulh cozah nih motor lutchuak a phit lo nain karkaih zeimawzat cu khual an tlawng ti lo i ni zeimawzat chung motor tlunkal an i din tiah kan theih. Cu kong he pehtlai in Minister Pu Su That nih Chin ramkulh cozah nih mawṭaw kan phit lo nain karkarh ngeitu hna nih anmah le lungtho tein COVID-19 khamnak caah mawṭaw an chuah ti lomi a si tiah DVC ah a chim. Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak a ngeimi cu April ni 8 tiangah minung 22 an si i minung pathum nunnak a liam cang. COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 22 chungah Chinmi pakhat aa tel tiah kan theih. DVC a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi April ni 11 ah kan i tong ṭhan te lai.